Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Siba Tawil ba Buletin Ukas edisi ngalih hari 3 November 2020. Berita ngalih hari tu dipunka kitai enggau berita pengawa nyuak Kepala Tanah kelai Perintah Sarawak naka ulih nyaga sereta ngetan hak rayat negeri tu. Sapi Kepala Menteri, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, Perintah Sarawak kenyau ari taun 1960 suba nang beri pala tanah hak adat Bumiputera NCR ngagai rakyat. Untuk melaksanakan banyak kerja. Yang utamanya yang dekat di hati kita, rakyat pada keseluruhannya, ialah mengenai dengan tanah adat Bumiputera. Dan kita mahu ianya disukat supaya surat hak milik dapat diberikan. Dan bukan saja kita mengiktiraf, malahan kita membantu untuk menyukatnya. Ia mantai ke jaku tu maya pengawak nyuak Kepala Tanah NCR di Kampung Rantau Panjang di Kem Sumiran Batu Kawa kemari. Nambah ke jakunya, Datuk Amar Awang Tengah Megah Madah, pemenang Perintah Sarawak ngetan ke hak rakyat batanah NCR na nitiah ke undang-undang ti nentu ke sidak ke bempu tanah bisik dokumen antara tanah serta nak ulih diambil orang bukai. Bak pengeraminya yang nyuak kepala tanah ngagai 260 ikut peranak Kampung Rantau Panjang. Berjakung ngagai pemerintah sepengudah pengeraminya, Ketua Raban Bangsa Kampung Rantau Panjang Latif Seman, madah ke sidak semua na ngadang Perintah Sarawak dekat merik sidak palak tanah. Walau bagaimanapun, surat hak milik ini memang dapat dikeluarkan. Kerana keprihatinan kerajaan, dia memang nak membantu rakyat. Maka inilah kita tahu bahawa surat hak milik ini memang dikeluarkan untuk rakyat. Kelimpah harinya, siku agi peranak menuanya, Azira Azwani Latip. Madah ke diri berasa bergagati, ketegal ari sau Perintah Sarawak dia tu, ia udah bisik palak tanah. Kami orang rasa gembira lah sebab dah lama menunggu surat hak milik tanah tu, sah lah jadi tanah tu jadi milik orang. Jadi terima kasih kepada kerajaan negeri sebab mengeluarkan surat hak milik tu secara sah lah untuk kami orang. Jadi kami orang rasa macam bersyukur gila-gila. Dah lama nunggu. Berita nangkan ketuk. Pengeransing upis pemadah mai bala mayuh ngemberan ke cara hidup baru ngau cara nyeliah ke diri ari kederampit COVID-19 dipuji. Menteri Muda Bertanam Bertopi Moden Tanah Adat ngau pepansang kana menua Sarawak, Dato' Doktor Abdul Rahman Ismail madah, pengawal diatur program pembudayaan norma baharu putuskan rantaian COVID-19 ke diandal ulih ngeming mensia mayu pelak berjaga napik pengerekai COVID-19. Selagi belum ada vaksin, selagi itulah kita belum merasa selamat. Kita mesti bersedia untuk menerima kedatangan anggota baru dalam masyarakat kita, iaitu COVID-19. Ya, bila ia ada, ia akan sentiasa wujud selama-lamanya. Macam denggi, malaria, TB, ada. Kuman-kuman lain ada, banyak ni, dah nampak. Susah melawan orang yang dah nampak ni. Ini yang terbaru, COVID. Ia mantai kejakunya maya program sepakat Community 2020 Pembudayaan Norma Baharu putuskan rantaian COVID-19 ke diatur Upis Pemadah Pelilih Menua Limbang di Dewan Kampung Pabahanan. Ia timegak Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Kota, nambah ke kimpinnya diatur nyerumbak kimpin ke udah dipenyadikan Menteri Besar di Johor kena ke 8 Ogos 2020. Jadi selagi belum ada vaksin, selagi itu kita mesti mengamalkan budaya baru ni, membudayakan norma baru ni, yang mana kempen ini dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 8 Ogos. 2020 di Kompleks Sukan Pagoh Johor dan seterusnya dilancarkan di seluruh negara lah melalui Jabatan Penerangan. Dan akhirnya bagi kita di Limbang dipilih kampung Pabahanan untuk program Aid Community. Ba program nya, Dato Doktor Abdul Rahman udah ngungkup ke RM20,000 ngagai Komiti Pengelikun enggau Pemansang Genturung Pendiau, JKKK, dikena nyaup ngemanah ke Dewan Kampung Pabahanan. Di Miri, penumbuh program dagang temuai online Radio Televisyen Malaysia RTM disadang deka matak mayuh temuai datai ke Sarawak sepengudah Covid-19 nadai agi. Menteri Muda Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, Dato Rosey Yunus madah, nengah program nya RTM deka mandangka palan ti manah di Sarawak nyengkaum pemanah chara idup etnik negeri tu. Dalam keadaan COVID, mungkin kita tidak dapat hadir secara fizikalnya, tapi melalui tayangan, melalui hebahan, pelancong-pelancong luar yang tidak berkesempatan datang dapat menikmati keindahan dan keunikan khususnya negeri kita Sarawak atau bumi Kenyalang yang kita cintai. Jadi pihak RTM telah menyediakan platform pelancongan maya juga satu pencapaian dan tahniah sekali. Iya mantai ke jaku nya maya ngari ke Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan bejadi ke Job Rameh RTM di Koko Kebana, Miri, Empai Lama tu tadi. Di Katibas, peranak rumah panjai ditangkan ngambil ke ngubah pengawak bertanam betupi lama ngagai cara moden serta komersial. Raban Kunsil Negeri Adun Katibas Datuk Seri Ambrose Belikau Enturan madah ke sida enda ibuh sanggup betanya ngagai upis bertanam tauka upis berkaul nyemak bisi penanggul bak pengawak sida bertanam betupi. Yang mantai ke jakunya maya pengerami nutup Agriculture Community Outreach Program Agricop Renggat Pelilih Suang di Rumah Norbert Nanga Sesawak, Batang Rejang hari 1 tu tadi. Program tu diguluk 107 ikut penyerta yang berkongsi ke penemu bertanam betupi. Datuk Seri Ambrose bisi nyebut menua Ketibas mayuh tanah lalu tahu benar dikemansang ke rakyat menuanya. Nangkan berita tu. Sida kediau di kampung Haji Baki ke benua nitiah ke atur tagang pejalai di Terit PKPD. Ngenatai ke jaku terima kasih ngagai perintah serta bala mayuh ti nganjung ke sida tulung maya tu. Pengulu Sabtuyah Yusuf Madah yang ngari ke bala dia meri jaku terima kasih ngagai Komiti Penyanga Penusah Negeri JPBN Sarawak ngau bala frontliner ti bebenar ngemunas ke penyerkai COVID-19 ba endurnya. Yang mengat ngenatai ke pengaga hati ngagai semua aku dah meri sida tulung ti ngelempung ke tatiang penusah sida dia tu. Alhamdulillah, PKPD itu kami Haji Baki telah banyak menerima bantuan terutama sekali dari Kerajaan Negeri Sarawak dan Tabung Baitul Mal dan YB Law telah datang membawa bantuan. NGO-NGO lain juga ada juga yang datang membawa bantuan. Terima kasih kepada Datuk Amar Douglas Uggah yang telah datang ke sini pada hari pertama PKPD itu hari untuk meninjau keadaan di sini. Dan Puan Residen, Puan DO dan yang lain-lain lagi yang telah memberi sokongan dan semangat untuk kami semua. Maya berandau dengan UKAS bak palan ngatur PKPD di Masjid Darul Ehsan, Kampung Haji Baki hari 1 tu tadi, Sabtu ya madah ke bala frontliner bela nganyu pemakai ngagai rumah sida. Apabila bantuan datang, agihan makanan kami serahkan kepada 3 KK dan saya mengurus di perumahan. KK masing-masing yang lebih arif lagi tentang orang dalam kawasan masing-masing. Sebab Haji Baki dibagi kepada 3 blok sebabnya terlalu besar. KKA Tuan Haji Bujang, KKB Tuan Haji Basli, KKC Encik Rosli, KK Rosli. Mereka telah mengagihkan dengan bantuan ATM, bomba dan polis. Alhamdulillah, memang agihan kami buat satu hari sampai ke malam. Maya tu mega, UKAS berarti ke bala frontliner cakah berjalai ke pengawak sidak bak endurnya. Bisi sekedar ari sidak nyawab nyaduang bantu pemakai ngagai rumah sidak ke diau dia. PKPD berengkah dipejalaika di Kampung Haji Baki kena ke 28 Oktober nyentuk ke 10 November tu. Naka tu dulu berita edisi ngalih hari tu begulai enggau aku Sima Tawil. Betemu enggau kita baru nangkan ke tu lagi ba edisi malam. Berita ti pemadu baru negeri Sarawak tau dipeda nengah Facebook, Instagram, Twitter, Telegram UKAS enggau UKAS Channel ba YouTube. Salam UKAS!